þá er nú fyrsti jólasveinninn komið til byggða, hann stekkjastaur. Og ég ætla að segja ykkur örlítið frá honum. Stekkjastaur kom fyrstur, stinnur eins og tré. Hann laumaðist í fjárhúsin og lék á bóndans fé. Hann vildi sjúga ærnar, þá varð þeim ekki um sel, því greið hafði staurfætur. Það gekk nú ekki vel. Ó, nei.